Hello ripengrang, nisoenggipa sakantiko rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. De, attamonigiparangna sakantinan attamnam, pringonigiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna Sombal salna gutirangko on·angna. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e nibo. Sombal salni date-ara 04, 05 aro 2026 mo. 4 tarik, ja 5, 2026. Na·simang Sombaloni kal·bo, anga na·simangna gutirangko on·angen. Sonibalni first round-ode 10-ko kal·aha mo, 10. Second round-ora 48. 48-kon chang·ani continue SR-o kal·jok. Skulbal aro Sonibal. Na·simang Sombal salna gutirangko niangbo, anga na·simangna dingtang formularangko tariemingna ra·baha. Na·simang video-ko bon·e nibo, gital ong·e nigenchim ong·ode channel-ko na·simang subscribe ka·e donpabo. Aro jemangan ending aro house-o membership-o join ka·na gita sikengachim, na·simang membership-o join ka·na gita man·gen. House aro ending-de membership-o namen success ong·enga. Na·simang jemangan join ka·na gita am·engachim, join ka·na gita man·gen. House aro ending-o join ka·na gita man·gen. Aro na·simang Garo Teer Jumang channel-o ending ge·brio join ka·na sikgiparangde join ka·bo aro jemangan Google Pay, PhonePe dongpajachim na·simang join ka·na gita man·jachim, na·simang WhatsApp-o join ka·na gita man·gen. Uan membership-o apsan on·gipa gutirangko anga WhatsApp-o on·na gita man·skagen. Uni gimin na·simang join ka·bo, angni contact number-rang na·simang dongenggen, jemangan angni contact number dongjachim anga na·simangna on·atgen, indiba ianode on·atjawa. Anga Facebook page-ko na·simangna link-ko, description link on·atgen aro na·simang search ka·na gitaba man·aigen. Facebook page-o na·simang search ka·bo. Apsan na·simangna donaia Garo Teer Formula page-o ne, Facebook. Na·simang iako search ka·bo, uno anga Facebook page-o angni phone number-ko on·kame donenga. Nanggiparangde na·simang iako follow ka·emingna angni phone number-ko man·gen. Uno anga on·kame donenga aro video-rangoba na·simang sandibo, direct unon call-gipao na·simang click ka·emingna WhatsApp-o chat ka·na gita man·gen. Jemangan nangachim angni contact number-ko na·simang uno man·gen ne, direct anga na·simangna on·atjawa. De, da·ode anga na·simangna Sombal salna gutirangko on·angna, uni gimin na·simang kal·e nitaibo. Skanggipa anga na·simangna house-ko ra·baha. House-ara 4 house aro 9 house ne. 4 aro 9 house line-o. Indakemna ending-ora 7 aro 2. Da·ode na·simang ianiko 72, 27 kal·bo. 94, 49, 47, 74, 42, 24, 79, 97, 92, 29. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Aro na·simang angni on·a gita ulta bulta gutiko tariemna kal·bo. Aro na·simangna normal-o kal·na gita ianiko 20 ba 30 na·simang ianiko kal·e nina gita man·gen ne. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo, anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna aro chatni gutikoba na·simang kal·e nina gita man·gen. Skanggipa normal-o kal·na direct number-ko anga na·simangna on·atchengna ne. Direct number-na mingbri guti. 91, 20, 15 aro 32 ne. Mingbri guti. 91, 20, 15, 32. Na·simang iarangko normal-o kal·bo. Aro kal·engon ulta pulta dake na·simang kal·bo ne. Normal-o kal·bo, direct number-niko mingbri guti, anga na·simangna hit number-na minggittam gutiko na·simangna on·atgen ne. Iarangko na·simang screenshot ka·e ra·emingna normal-o na·simang 20, 30 dake na·simang normal-o kal·e nina gita man·gen. De, da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna, hit number-niko na·simang kal·bo. Hit number-na minggittam guti ong·gen ne. 67, 13 aro 52 ne. Ending aro house-niko na·simang kal·bo, game code-niko anga na·simangna on·atgen. Da·ode iano important ong·enga minggittam gutin, na·simang bang·kale ra·bo. Indiba ulta ka·bo bang·gija ne. 100 ra·genchim ong·ode 50-rangni na·simang ulta ka·e kal·bo ne. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Dakemingna na·simang normal-o kal·bo, anga na·simangna da·ode chatni gutiko on·emingna game code-ko na·simangna tarie kal·na gita on·atgen. Skangba chatni gutiko on·atna. 43 into 31 ne. Dakemingna 31 into 29. 1, 3, 3 aro 3. 8, 9, 9. Chatni gutide pair number ong·enga. Indiba chatni gutikode bang·a salon kal·rongjani gimin na·simang ulta ka·e kal·na gita nangjawa, kal·genchim ong·ode gong 10, 20 dake na·simang kal·e nina sikenchim ong·ode kal·e nibo, target-rang name nikgenchim ong·ode. 13 kal·bo aro 33, 89, 99. Na·simang kal·genchim ong·ode last-ko ra·bataibo, 33 aro 99 ne. Iarangko na·simang chatni gutikode kal·e nina gita man·gen. De, da·ode anga na·simangna game code-ko on·atna, bon·kame na·simang game code-oniko main-de kal·batbo ne. FR-ode 10-ba mo. 1 house. Ending-ara 0 ending. 1 house-ko kal·genchim ong·ode 5 aro 2 ne. Iako kal·na namen chance namenga house-to. Indiba direct iako kal·ani chance dongenga guti ne. Game code-niko, 52-ko. Direct iako kal·ani chance dongenga house rarako ne. 0 ending-ko kal·genchim ong·ode ending-ara 8 ending, 9 ending aro 3 ending. Da·ode 2 house-ko kal·genchim ong·ode serial na·simang ra·bo. 28, 29, 23 ne. 5 house-niko ra·genchim ong·oba apsan dake na·simang ianiko kal·atna gita man·gen. De, na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.